Katundu anamanda ufika Soba Radio. Malindine one DJ Rod ni munyanane. Mpuzisi wa ma DJ. Atiendele mawazi msantisiyendeka. Ndatulukiranso ine Mr. Malawi. Pamene ndikhale pano ndikufanya lulankani zosiyana-siyana. Ndiye musatalikire mukhale pamenewa. Ndikhale pano ndikukamba nkhani za kuichidwishale. Makamaka majaji akuno ku Malawi. Majaji opotoka. Majaji opusa. Ndikhale pano ndikuwayankhula. Komanso ndikhale pano ndikukambaso za ma-PS. Komanso katika dimene mundikhala monso ndikukamba monso nkhani za Mr. Nkulukuta Moyo, Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye mukhale pamene pamusatalikire. Ine ndine mphunzisi wa ma DJ. Mukaona ma DJ ali parakata, muzizowa kuti mphunzisi wawo ndi ineyo. Ine naphunzisa ndekha onsewa. Mukamaona onsewa kulongolola kubwera pa social media pano. Adaziwira ife amunyanane. Ndiye musachite kufunsa ya. Ine ndine principal Katundu na Mandwa, mphunzisi wa ma DJ. Majaji ena 7 amene agamula nkhani ya banki ija Service Banki imene idasekedwa 2005. Nthawi imeneyo president akadali Professor Bingwa Mutharika. Ndipo banki imene idasekedwa Reserve Banki atalanda chiphaso cha banki imeneyi kuti banki imene imabera anthu muno Malawi, imaba ndalama forex kumapita nawo maiko akwawo. Ndiye Bingu paja adali chisulo cha njanji amadana ndi za usiku. Adauza Reserve Banki kuti tafufuzani banki iyi kodi ikupanga chiyani. Ndiye idapezeka kuti banki imene imaba ndalama zochuluka kwambiri kumatulusa nziko muno kumapita nawo maiko akunja. Ndiye Bingu adalamula kuti taawunikireni bwinobwino. Ndipo Reserve Banki idalanda chiphaso cha banki imene. Kuchoka nthawi imeneyo chigamulo chabwera lero. Majaji aku Malawi ankhope ngati amphaka. Majaji aku Malawi ankhope ngati anyani. Ati atavala zibakuwa zawo zija amavala pasi pa nyanja zija. Ndikugamula kunena kuti ati banki imene yofunika ilipiridwe, ndalama zonse apasidwe. Ndiye mafuna ndifunse ine, ndifunse ku majaji kuti koma majaji amene agamula nkhani imene ndi akunkuno ku Malawi kapena ndi amaiko akunja. Awa okuda binga tikuseri kwa mphikawa, okuda ngati nyamuwa, asisi ngati amakuzuwa. Amene wandi akunkuno ku Malawi kapena ngobwera ndikumpasa nkumuthiliramo matako foreigner waziko la kunja. Ndikufuna kubwera kwawo kuchoka kwawo kwa nkhope ngati mphaka. Ndikuchoka kwawo nkulowa Malawi muno ndikuzasegula banki yache muno. Iyenso ndikumaba ndrama kumapitisa maiko akwawo. Apusi ena kuno ku Malawi ochedwa majaji ndikumugamula kuti ayi zija zikabayo zija zachepa koma ubezeni sopano. Majaji aku Malawi omvesa chisoni bwanji. Ati akufuna kukhawulisa chipani cha DPP. Majaji a MCP ati akufuna kukhawulisa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye mafuna ndikuuzeni kuti Amalawi nkhani imene musayimbire m'manja. Majaji wandizisiru kwa basi. Kugamula nkhani imeneyi kuti boma la Malawi liyalipire agalu amenewa. Mafuna ndikuuzeni kunena kuti muti tumuvutike ndinu ndi ine pobweza misonkho imeneyi. Chifukwa agalu amenewa amazembesa forex muno Malawi kumapitisa maiko akunja. Lero apusi majaji oneka ngati amphakawa ndikulamula kunena kuti akuti ati feyo tilipirenso ndalama zochuluka. Akuti ati Professor Arthur Peter Mutharika akamachoka pa mpandopa akhale kunena kuti basi waipa muchina chilichonse.
boma la Malawi likhale kunena kuti profesa walephera kuyendesa ziko chifukwa cha matiriyoni amene akufuna kuti achoke apasidwe mwenye ameneyi. Ndiyeni mafuna ndifunse inu majaji, inu kwanu ndikonkuno ku Malawi mungalikazinge zona ziko lanu pa moto, mungalikazinge ziko lanu ndithu nkwasiya Malawi pa mavuto. Inu ndizisiru kwa basi majaji. Tikamanena kuti ku majaji kukwachuluka nkhalamba zina zimuzichoseko, zikugona izi zaiwala kuwerenga. Nimafuna ndikambe imeneyi kunena kuti simukukhaulitsatu profesa Atsapita Mutharika, simukukhaulitsatu chipani cha DPP, koma mukukhaulitsa Malawi. Inunso musonkhanayo misonkho imeneyo yoti timbwezere savubwa wanuyo. Majaji a mtundu wanje okazinga ziko lawo, majaji a mtundu wanje olika ziko lawo pa mavuto, majaji anzanu amayiko akunja amayikira ziko lawo kumbuyo. Koma inu zisiru za majaji inu amene mukuzitchula kuti mazuwa kuwerenga malamulo ake ati omwe ochita kukonzedwawo. Malamulo ife timaziwa amachoka m'Baibulo ndipo ali ku Exodo, ndi kumene mukapeze malamulo 10 a Mulungu. Takawerengani ku Exodo, ndi kumene muti inu mukapeze usaphe, usanene boza, konda mzako monga uzikondera iwe mwini, usafusire mkazi wa mzako, zimenezo mukazipeza. Amene ndiye malamulo 10 a Mulungu. Majaji achati majaji okubai, majaji achi inu odonthai, majaji achi ati tinganene kuti kuno ku Malawi tili ndi majaji. Mukanakhala kuti ndinu majaji mukadalika zinga ziko lanu, inu ndi anthu opusa kwa basi. Nsakunamizeni yani, inu ndopepera inu kwa basi. Majaji oganiza mopepera, oganiza mozondoka, ngati inu sinakuoneni inso yayi. Mukatenge ndalama za nkhani ngati matiriyoni mukampase mwenye nakuza ngati uyo munthu obwera. Anzanu amateteza ziko lawo, inu mukukazinga ziko lanu. Majaji opusa ati pofuna kuti ati chipani cha DPP chikhaule. Simukuziwa kuti pamenepo mukukhaulitsa Malawi anthu opusa iyi. Kwa chimene ndiyitayire pamenepa ndawayankhulatu. Ndipo enu amajaji inu munayenera nonse kumene kumbalalikeko. Tiyikeko majaji ena. Inu si majaji, inu mpite muzikawerenga uko. Mutenge malamulo anu ochita kukonzedwawo, muzikawerenga uko kutali kwambiri. Majaji opepera, majaji opusa, majaji ogunata, mphusi za majaji. Bwanji mundilolenso kuti nimenyekwe iyi pang'ono. Chipani cha DPP chaganizanso kunena kuti chikufuna chichepese ma-PS. Maofesi ma-PS anangoti mpwe ngati Nyerere. Ndiye chipani chitakhala pansi, boma litakhala pansi, lafuna kuti lichose ma-PS, lipungule ma-PS, kuti mwina kapena ndalama za Malawi zina mwa izo zipulumukeko. Ndiyeni mafuna ndichenjeze chipani cha DPP kunena kuti nkhani itu musayipangire ndale. Ma-PS amene mukufuna kuti mwapungule musapungule mwa ndale, mwapungule ndicho linga chonena kuti asamathamangire ku makhoti acholandira china chilichonsewa. Makhoti opusa akuno ku Malawiwa awa amangolandira nkhani zopeperawa. Ndiye sitikufuna ife kuti tizimva zoti aja mwachosani ma-PS aja athamangira makhoti. Mwachose anthu amadongosolo lake. Ndikunena tu ku DPP, ndikunena ndino aboma amene mwakonza chikonzero chimenechi kuti mukufuna muchonse anthu amenewa, mwapungule maofesi mundicho linga choti misonkho ya Malawi kapena ndalama zina zipulumukeko. Ndiye mafuna nene chonchi kunena kuti anthu musachose mwandale, musachose chifukwa choti mwadana nawo, koma mwachose mwandondomeko. Koma ngati ili kampeni, chonde musagwire pamenepo ndi pamwana. Musagwire pamenepo ndi pamwana. Zoti ife tizimva kuti aja chosedwa ajathamangira ku khoti yayi, koma mwachose mwadongosolo. Musampute pangolini
kuti azithamangira ku polisi. Musandipute pangolini kuti tizoona ife kulemba zikalata kuti sanati chose muyenerera. Ndikuchenjezatu ku chipani cha DPP. Musachose anthu wamofuna kuti ni ndale. Imeneyonso bwanji ndiyitayire pamenepo. Ndikambeko bwanji za Mr. Mkulukuta moyo. Professor Arthur Peter Mutharika amene akuganizira dziko lake. Ngakhale asavubwa agolotole akaka nyimbe asakhwi akubwera pano ndi kumamutukwana deire. Koma president wa zifundo ngati usinamuonepo. Professor Arthur Peter Mutharika wauza azibusa komanso wauza mashehe kunena kuti tiye tipemphere dziko la Malawi mvula yativuta ndiye kuli asavubwa mvula ija ailowe sandale. Nkhani ya mapemphero ija ailowe sandale asavubwa agolotone akaka nyimbi ailowe sandale. Nkhani ya mapemphero ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti musamatenge nkhani za mapemphero ndikumazipitisa kundale. Ngati Professor Arthur Peter Mutharika Mr. Mkulukuta moyo wakamba kunena kuti anthu apemphere sanayitanetu inu anthu amene mazitchula kuti ndinomenyera maufulu sana kuitane nitu inuyo, koma waitana asilamu amene ali mashehe, waitana azibusa amene ali azibusa achikristu kuti tiye tikhale pansi tipemphere. Kuno ku Malawi tonse mvula yativuta. Mvula itu sinavute pa Malawi mmozi, mvula isinavute pa Mulomwe, mvula isinavute tu pa Mang'anja, mvula isinavute tu pa Achewa, mvula itu sikuti yavuta pa Atumbuka, kapena mvula yavuta kapena pa munthu wina wake, koma mvula iyi yavuta tonse. Ndiye profesa waitanisa msonkhano, koma anthu ena ache aibweresa nkhani jakumanena kuti profesa yu bwanji akuitana asilamu kuti akakhale kumeneko. Ngati munthu namwache muli wa chisilamu ndiye mafuna ndikuze kuti iwe munthu opepera iwe munthu opusa amene ukuganiza ngati kumatako, ukuganiza ngati matako iwe ni munthu opusa kwa basi. Musamazitenge nkhani zinazi ndikumazilowesa ndale. Musamazitenge nkhani zinazi ndikumazipanga kuti zizikhala za ndale. Anthu opusa pamene Professor Arthur Peter Mutharika waitanisa msonkhano kuti anthu akhale pansi ndipo apemphere, akufuna tipempherere dziko lathu la Malawi. Mtsogoleri oganizira dziko lake amaitanisa mapemphero pafupi sangayang'ane kuti chifukwa choti nduna wanga nduna zonse zimene ndazisankha mulibemo munthu ati wachani wachisilamu. Chifukwa kuli anthu ena chopepera ena ake akuyankhula choncho kunena kuti abwanji akuaitana mashehe kuti apite azikapemphera. Ndiye mafuna ndikuuze nonse mashehe okonda dziko lanu, nkhani iyi sikuti mwamvere asavubwa amene akuyankhula pa social media yaya. Monga eno ashehe amene mmapemphera ndikumapemphera di mulungu weni wakumwamba, ndikumatchula zina la Allah koma nkumalitchula moona mtima, osati kumalitchula pachabe yaya. Ino mashehe nonse amene mwayitanidwa kuti mukapemphere nawo msonkhano umenewu, ziperekeni ndipo tiye tonse tigwirane manja tipemphere. Inu nonse achikristu amene mwayitanidwa kuti mpite kumene kumukapemphere, tiye tonse azibusa amene timapemphera ndikumatchula zina la mulungu muchoonadi, tiye tikapemphere. Musamvere asavubwa amene akumabwera pa social media ndikumayankhula zawo. Imene ibwanjiso ndiyitayire pamenepa. Bwanji mundoleso kuti ndiyikambeko ya Ajihana. Nthawi inake Ajihana adapita ku Phalombe kumene kudali mwambo ozala mitengo, kumene kwadayankhulako mawu ndipo adayankhula kuti ena aja ali kwa mawu. Adayankhula mawu amene wa Enoch Jihana adayankhula pa msonkhano ozala mitengo kuti ena aja panopa ndiye ali kwa mawu. Ndikakubwezerani kumbuyo wa Malawi, Ajihana mawu adachita kuwabwereza chifukwa panali nduna ina yake ya MCP idayankhulapo mawu onena kuti DPP akawinira nyumba mwa mawu.
a DPP akawinira nyumba mwa mawu nonse ni mboni mawu atidawamva. Lero nduna imene ija itayankhula mawu amene aja palibepo mtundu wina ake unayima pena pake ndikumakambapo kunena kuti atiyankhulira ife maonena kuti ati tikawinira mnyumba mwa amathu. Panalibepo wina aliyense wa mtundu wina uliwonse. Koma lero nkhani ija yatembenuka ndipo zikudabwitsa kwambiri. Chihana sana tchule mtundu wa munthu, Chihana sana tchule chipani, Chihana anangoyankhula maonena kuti ena aja awinira alikuwa amawo ndipo fetereza tawamana. Mawu amene adayankhula ndi Chihana ndi amenewo. Koma mtundu wina wake waibweresa nkhani ija poyera nkumanena kuti Chihana akunena mtundu wathu akuti tili kwa amathu ndipo fetereza atimana. Mwayiwala mawu amene anayankhula Chimwendo. Kodi Chimwendo mawu amene anayankhula yake mudatenga ngati mawu aja ndi asimple, lero akupwetekani chifukwa choti wayankhula ndi Chihana, iyo itu zisakupwetekeni. Anayamba ndi uja ukhota mutu uchi ndi amene twadayima pa msonkhano ndikuzanena kuti a DPP Professor Arthur Peter Mutharika akawinira nyumba mwa amache. Ndiye lero Chihana waitembenuza nkhani ija wakuuzanitu kuti muli kwa amanu. Ine ndivomereze pano kuti muli kwa amanu. Koma inetu ndikunenatu Chimwendo Banda kuti ali kwa amache. Ngati iwenso chakupweteka chingokupweteka chifukwa mawu adayankhula ndi Chimwendo. Ndiye Chimwendo lero ali kwa amache ndipo fetereza amana. Fetereza amene amanena kuti amanayo ndi uja akagula ye kubusha lero. Ndi uja akatenga ndalama kumazitembenuza kumapita nawo ku pharmacy. Njeno mukamabwera apa nkumadandaula kumatena Chihana yankhula mawu achabe. Kodi ife mtundu wache mtundu wachewa Chihana sana tiyankhulire bwino. Chihana sana yankhule za achewa. Pepani tisaikane mawu nkamwa. Chihana sana tchule kuti achewa. Chihana musamwike mawu nkamwa. Koma inu anthu ododoloka osapota chipani cha MCP ndi amene muli kukamwa chapu ndikumayankhula kuti akutukwana ifeyo. Mwayiwala mawu aja akayankhula Chimwendo Banda ndikumachita kuneneratu nkuwauza anyamata nkumayimba nyimbo ya mbuku. Ndikumayimba nyimbo ya mbuku hata asonkhanisa anyamata pa mahewu. Tizikumbana anayankhulatu pa mahewu. Aliyense atagwira botolo la mahewu lili kukamwa ndikuwayimbisa nyimbo anyamata. Anayimbisa nyimbo anyamata. Ndipo mawu ake amene adayankhula Chimwendo Banda adayankhula maonena kuti atamaliza kuimba nyimboyo anayimba kunena kuti kanthu koipisisa. DPP adayankhulatu Chimwendo Banda ngati mmakumbukira. Kenaka atayankhula kuti kanthu koipisisa ndi DPP ndi anawuzanso anyamata aja keni ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Mwayiwala kapena mufuna tizikutumizirani pa social media pa zimene akapanga iwo zija. Ndiye lero zisakupwetekeni no MCP. Nimafuna nkuuzeni kuti lero muli kwa amanu. Nonse MCP muli kwa amanu. Nonse MCP muli kwa amanu. Ine ndikusimikiza choncho. Mawu amene wayankhula Chihana sikuti wanama yaye. Muli kwa amanu. Inunso munayankhula anzanu kunena kuti akawinira nyumba mwa mawu. Ndiye nayenso Chihana waitembenuza lero muli kwa amanu. Ine ndavomereza pano munyanane kuti muli kwa amanu. Bwanji imene ndiitayire pamenepa. Padali nthawi ina yake MCP tangolowa kumene pampano. Ambiri mundikumbukira. Panali munthu wina wake wochokera ku mtundu wa achewa. Adazayankhula kunena kuti mmenemu achakwera tangu wina kumene boma. Ngati mmakumbukiratu ngati mmazisunga. Anayankhula maonena kuti alomwe onse abwerere kwawo. Alomwe muno simu kwawo ndi ku Mozambique. Mwayiwala mawu amene anayankhula Nchewa amene uja anayankhula kuti alomwe nonse mbwerere kwanu ku Mozambique. Mwayiwala mawu amene aja. Ndipo Professor Arthur Peter Mutharika atapita pa msonkhano wina wake adakumbusa ziko la Malawi kuti tonsefe muno ndobwera. Zikoli aineke adali abantu. Zikoli aidi wake anali abantu. Kapena zimene zija mwayiwala zisamakupwetekeni yena akamakubwezerani pa mawu amene mayankhula opusa opepera. Ndimafuna ndizikuuzani zimenezi. Kumapeto kumene ndifuna kuti ndinene nkhani. Ndimafuna ndinene kuti Professor Arthur Peter Mutharika
ndi president wa dziko la Malawi. Ndipo Professor Arthur Peter Mutharika akanakhala kuti sadakalambe komanso akadakhala kuti teremu yake siyomaliza, tikanakhoza kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika azachoke pa mpando wa president atamwalira basi. Ndipo amene uja anangoyenera kungokhala life president wa dziko la Malawi. Life president wa dziko la Malawi. Ena anandiimbira foni kutero akuti pano ife tikukhuta, pano tikudya, anthu ena akamadandaula za misonkho ife tikungomvera fungo. Ndipo Professor Arthur Peter Mutharika akanakhala kunena kuti sadakalambe, tikanangomusiya kuti amene uja angokhala life president wa dziko la Malawi. Chikupwetekebwa ngati chakupweteka ndikuuze choti uchite, upite kumazi, ukakafika kumazi ukavule zovala zonse, ndiye ukamwe mazi aja makhala mu nyanja aja, ukakhuta mazi aja ubwere ndikuuze choti upange ngati chakupweteka atu. Ine ni Munyanane Road net pano pa radio lomwe akatundwa na mandwa amene nimangofikira kuti ndinene. Banji mundole kuti tisiyane pamenepa. Munali ndine Katundu na mandwa. Ana onse osasamba, asavubwa, ana oti ndaphunzitsa ndekha, ndizibwera pano ndiye ndizikudojomola moni. Komabe ndisana iwale mpulogalamu yake yokhayi. Banji mundilole kuti ma MP nonse amene muli ku nyumba ya malamulo ku parliament mupite mukakambirane nso kawiri za lamulo lonena kuti wina akasokoneza misonkho ya Malawi ndipo sayenera kumangidwa chifukwa choti ali mu komiti ya ku parliament. Lamulo limene lija ndilopusa, mpite mukali chose inu nonse aphungu amene muli ku nyumba ya malamulo. Achimwendo Banda asokonezi, akunkuyo asokonezi, azikhale ng'oma asokonezi, asamukawale asokonezi. Ndiye lero ena ake adamangidwa ndikumanena kuti yamwe atuluse chifuna tikakhale nawo ku parliament. Zopusa zopepera maisa anthu amene wasokoneza maisa aba misonkho ya Malawi, ndipo munayenera kuachosa ma MPO, munayeneranso kuachosa ku parliamentiko kuti mwambe kaye mwafufuza pa nkhani zimene wakhala achita iwonso. Simukuyenera amene onso kukhala ma MP ya, munayenera kuachosa kukaye apite kumuza kakhale mwambe kaye mwaweruza za milandu yawo. Malamulo a mtundu wanje oteteza mbava, malamulo a mtundu wanje oteteza mbava, mpite ku parliament mukakambirane lamulo limene mulichose. Ndimafuna ndikuuze na aphungu amene muli ku nyumba ya malamulo kunena kuti malamulo a mtundu wanje oteteza mbava anthu anagula fereleza kubuishale kupusa kupepera. Aphungu akalekale nso analiwa maphungu osaphunzira amene akakonza malamulo oteteza mbava kuti ati munthu ngati ali pa MP ali pa sitting ndiye kuti munthu amene yonse akuyenera kuti ayimbidwe kayi mulandu. Kupusa kupepera kumpambwana, mupite mukachosera lamulo limenelo. Tikufuna ife mbava zonse za MCP zipite kundende. Tikufuna ife mbava zonse za MCP zikagona kudya zikadya nyemba. Mbava izi zinaba mfereleza wa Malawi, mbava izi zinaba ndrama za COVID, mbava izi zinaba ujeni ndalama za nkhani mukuzisiranji. Ndikumaziteteza kumanena kuti amene watilinawo ku nyumba ya malamulo ndiye musamange. Kupusa kupepera malamulo a usikisiru, malamulo amene makambirana mutakhuta mwa munamwamo nthawi imene mukakambirana malamulo amene oteteza mbavawe
Inuso na aphungu ena ndinodontha bwanji. Aphungu achobwino achambira namwalirako inu nonse amene mwasankhidwa mchaka chino cha 2025 mupite mukasinthe malamulo amenewo. Osamateteza mbava ya. Kundende kuja kuzikagona anthu ngati achimwendo. Kuzikagona samkawale. Kuzikagona amayi amene aja muna atenga aja. Apita zikagona kumene kucha. Sizoikirana kumbuyo pano ya. Ife za uchiseyeye timadana nazo. Mukamakambirana ku parliament ko muzitenga miswache muziyambaka imwe palapala nkamwe mwanumo. Musamakambirane muli mchiseyeye ya. Munyanane road ne bwanjitishane pamene pandapita. Ndalala tatu ine nango bado kutero mwana wana zimbiri. Bompa yapa pa balaka yapa. Akatunda na mando mphunzisi wa ma DJ Mr. Malawi. Iwe mphunzisi iwe undifasile ndi kung'alulatu. Sikuti ndaiwala kuma programu yanga nthawi yandithera. Ndapita ndapotoloka.